Pulau jatunu nukhulumya phajawa bela bela ke hambai Luku Chati YouTube channel ni ani sharte midam songna ano hai hai ora ono select khaimani bangai tinai tongnai lukurono pipeline hambai maya phajawa asike ano support khaimani tei choyawe ano final jora hake support khai tongbai jadi tini ang tei tang sar japnai asike nono sar omot bai mem sabitri ni khopni sapjak choyawe nai tongbai jadi hambai. Should